Mlade punce imajo rade čustva, romantiko, pa vse sorte. Fantje so pa bolj direktno za tisto. Fajn zgledaš. Hvala. Smučanje. Joj, frko imam. Fajn moža imaš. Tvoj je bil tudi fajn. Moja. Super, čak se malo tole. Mami, kje si? Kdo pa je on? Čudak. Pa kaj se skrbi, mami? Da bi te izkoristil. Čakaj, kam greš? Hej! Ne moš iti kako? Lahko si sam vesel, da grem kar tako, ne da bi te ubila. Oči, zakaj mami šla? Ne vem. Miro, oprosti. Kaj? Se veš. A ti misliš, da se ti je zgodila ljubosumna žena? Zgodil se ti je poročen moški. Kaj pa ti? Jaz sem v redu.